Ki-apna tomno khat nei ni. Lungdam ung e Topa Pasian aw, nangman kong na tate nong cin nong kem a, biakpiaknate hih ciang nong tonpih bek tham lo in ah, tu-in ah zong na kammalte kikum dingin ah Topa leitung nong pai in ah na thugente a diakdiakin ah hih thuphate ka kikupna uh ah hih ciang nong kithuahpih a, hih hun sungah zong nangman nong kithuahpih manin na hoihnate tawh hong tuam inla, Khristian ka nuntakna uh ah nangma nung kong zuihna uh ah ka lungsim puakzia dingte uh a kipanin ah komaute hihna thak ngeina thak dingte nong gennate tu-in ah hih ciang nong kithuahpih, tu-in ah zong Topa lungsim siangthote thupha ngah mi hi ci-in ah ka kikupna ding hong kithuahpih inla, keimah na tapa muh le kamte nangman hong zang zo in, na tate tungah na gennop thute a lungsim sungah nong pulak zawk ding lunggulhin Jesu min suang kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. I PowerPoint a ready le i PowerPoint en ni mate guai. Ina, hih pen Mate i tawmcik khat review kik zel ni maw, bang hang hiam cih leh hih mualtung thuhilhna cih pen ken thupi ka sak. Hih ka sinna, ka simna, ka kikinna tungtawnin keimah man zong tha ngah ngiat leh keimah nuntakna mahmah zong tampi tak bangci dia hong khel maw. A no a ding bek hi lo inah, kei upmawh dan nei khol lo e. Kei zong nidang a study kei cih bang hi lo maw hih pen. Ina zong lamdang sa zong a thupi lam phawk semsem mah. Keimah i nuntakna ka kicin lohnate zong, ka hih zawh lohnate a kipan Khristian khat hi napi ing inah, hih banga ngeina hihnate ka neih lohnate tampi tak kiphawk inah kimu ing. Tua hih maninah hih tengah i Topa inah Khristian khat thupha ngah mi a cih Lai Siangtho bup i a gente mate, Late nambat 1 i gen zong tua mah hi maw. Tua inah bang hiam cih leh tua i simsuk mi nam giat teng hi. Tua inah bang hang inah hong review thapai khat vei ciangin zong kong gen kikna zong tampi tak om ding maw. Mate i gen nop mate, the heart of the message mate, amah i gen nop bulpi pen deih taka hong drive nuam mate, na lungsim sungah a om ding ka deih luat man hi maw. Tua hi inah ni khat ni ciangin ah hih tungtawn inah Lai Siangtho khempeuh a kika toto e maw. Hih pen Topa Jesu inah a brief a introduction a tomno a hong gen bek hi. Tua tungtawn inah na khempeuh hong kan ahi gige hi. Tua hih maninah Mate i laigelhte tawmcik khat en kik le hang, a patna panin ah i kikupsa i kiphawk kiksak nuam hi hang. Tuiphumpa John inah vantung kumpi gam tun theih nading lampi hong hilh, hong sial hi. Tua kimu thei hi. Tuiphumpa John in bangci bangin ah hong tangko, Pasian kumpi gam hong tun theih nading lampi hong sial hiam cih leh, a lian 3na a neu 2na, vantung kumpi gam hong nai zaw ahih maninah na mawhna uh kisik kik un, ci-in ah Tuiphumpa Johan inah vantung kumpi gam thu lampi hong sial inah hong tangko hi. Tua hih maninah hih Tuiphumpa John i sial vantung kumpi gam lampi pen a beisa i gensa mah bangin ah ci le sa lampi a sial hi lo mate, i lungsim sung a vantung kumpi gam hong sial na hi zaw. Topa Jesu ngen zaw Pilat mangpa mai-ah, kei pen hih leitung gam mi hi keng, hih leitung uk dinga kei i kumpi gam pen hih teng hi lo mate. My kingdom is not of this world, ci-in ah nakpi takin ah Tuiphumpa Mate inah Topa Jesu i defense na mate, Pilat mangpa mai-ah a gennate kimu thei hi. Tua hih maninah tua inah bang hiam cih leh, mihing lungtangah i Topa inah ama kumpi gam hong sial photphot na hi hi. Ni khat ni ciangin bel ama i ukna hong tung ven cin mate, ci le sa tawh. Ahi zong tua hong pai a hong sial pen i lungtangah hong sial. Bangci bang hong sial hiam cih leh, kisik kikna tawh, mawhna kisik kikna tawh ci-in ah i lungsim, i lungtang pan kipan hi. Tua hih maninah hih pen Lai Siangtho lui pekah a gensa kamsang Isaiah in gamlakah kikopa awging in Topa hong pai nading lam a sial, lam na sial unla ama lampi na tangsak un a ci hi, ci-in a genpa in John ahi hi, ci-in ah kamsang Isaiah in ah nakpi takin ah tangko hi, ci-in ah a kipsakna kimu hi maw. Hih tengah bang hiam cih leh, tangsak ci ngiat maw, lampi tangsak. A kisik kik lo, mawhna kisik kik lo lungtang pen thu na khat gen le lungsim kawi mate. Ei mite tawh i zat maw. Hih pa bel lungsim kawi, hih nu bel lungsim kawi cih le bel a lungsim tang lo cihna hi pa maw, lungsim sia. A kisik kik lo lungtang in ah, a lungsim tang lo ahih manin ah Topa Jesu in ah, hih tengah tuiphum pa John in ah, sorry, kisik kik un, na lungsim uh tangsak un, ci-in ah tua message hong puak na hi gige hi maw. Tua bang tawh tuiphum pa John in ah kisik kik nading, i lungsim tansak nading in ah, Topa Jesu hong pai nading a kumpi gam i lungsim sungah hong sial pah na hi hi. Pharisee-te le thukham hilh siate in zong tua vantung gam thu John in ah hong tangko tak, hong tangko, hong zak tak ciangin ah amau zong gam sungah tuiphum pa Johan kiangah tui kiphum dingin ah hong pai kei, hong kihilh kei uh hi. Amau zong i theihsa, i gengensa mah bangin amau hanciam thu tawh a hanciam zote uh ahih manin ah, tuiphum pa Johan kiang a paite pen amau mawhna kisik kik ngiat mate, a beisa a nuntakna a nusia ngamte hi. A diakdiak mawhmawhte. Ahi zongin hih tengah Pharisee-te le thukham hilh siate tua hi peuhmah lo. Amau i a background ci ni mate, a experience-te a nusia nuam hi lo. Amau tua teng tawh hih pa thugen zong man kha mai thei maw. Tua ahih manin ah hih lam tawh pa, just to be safe hi mawk hi ve. Tua zong na man kha zenzen leh i sep theih teng sem ni, ama thugen tawh pa tui kiva kiphum pongpong leng ci-a hong pai na hi gige. Bang hang hiam cih leh kisik kik nuam lo e amau. Tui kiphum nuam ziau. Tua ahih manin ah tuiphum pa Johan in bang ci, no mualtan suante aw, gulpi suante aw ci-in ah nakpi takin ah na ko hi. Tuiphum pa Johan in ah tua bangin ah a zom ah bang ci lai hiam cih leh, kisik kikna gahte na gah zaw un ci-in ah, hih Pharisee-te le ama kianga hong pai, vantung kumpi gam lamente, tui kiphum dinga hong paite kiangah tua bangin ah na na gen hi. Lai Siangtho sungah i theihsa mah bangin ah Pharisee-te le thukham hilh siate Jesu hong ze-et nuam in ah, Topa Jesu kiangah bang ci hiam cih leh, thukham hilh siapa khat in Jesu ze-et nuam in, Luka lian 10, a neu 25na maw. Jesu ze-et nuam in hong dingto a, Sia aw, bang hih leng nuntak tawntungna luah thei ding ka hi hiam? I zan a, bang hih leng. Mate, a lungsim sep ding pen, sep ding pen ngap lo mahmah. Ko zong experience nei uh mate, ka hih zawhna ciang khat om, bang hih lai leng a ci mawk hi ve maw. What's left to do? Ka hih ding uh bang om lai hiam? Hong gen in, hih zo nung. Ahi zongin ah tua teng khempeuh pen i Topa in ah na sang zo lo, na letkhan zo peuhmah lo hi. I Topa in ah 27na hong dawng in ah, na lungsim khempeuh tawh, lungsim tawh kipan hi maw. Na nuntakna khempeuh le na hatna khempeuh tawh, na ngaih le na ngaihsutna khempeuh Topa na Pasian it in. It zong lungsim mah pan hi maw. Nang le nang na ki bangin na vengpa zong it in, ci-in a kigelh hi, a ci hi. Na khempeuh pen i lungsim pan kipan ahih manin ah, tuapi mah zong hih tengah Mate i gospel hong kipat ciang zong tua hi pah hi maw. Tuiphumpa i Johan i hong pulak zong tua hi pah hi. Lungsim ah kisikna. Jesu i hong pulak zong tua hi maw. Lunggim mi ci ngiat mate. Mate lian 5 neu 3na a masa penpen a maw. A lunggim mite in mi hampha hi hi. Ci lungsim tawh na khempeuh kipan ahihna. Tua a bulpi, the heart of the message mate. Hih i message a lungtang, a central point pen tua hi ngiat hi. Na khempeuh i lungsim tawng pan kipan in ah, i lungsim tawng mah pan in ah kisik kikna tawh hong kipan hi. Tua khit ciangin a dang teng in ah hong nungzuih pan na hi gige hi. Tua hangin ah tuiphumpa John in ah Pharisee-te le thukham hilh siate kiangah, tua ahih manin ah kisik kikna tawh kipawl, kilawm gahte na gah un, ci-in ah na gen hi. Tuate in ah bang hiam? Kisik kikna tawh kipawl gahte ci-in bang hiam? Tua i gengen Mate lian 5 neu 3 pan 10na teng thupha nam giatte hi maw. Tua hihna character, hihna ngeina thak giatte hi. Tua ahih manin ah tapidaw i hihna khong mate, Jesu nungzui i hihna khong pen kisik kikna tawh kipan hi. Tua le tua kisik kikna sungah, kisik kikna sungah mate koi dan in ah tua kisik kikna teh mun hong la hiam? I Topa Jesu in ah kisik kik, a kisik kik lungtang i cihna bang hiam? tua i gensa mate thupha nam giatte hi. Hih thupha nam giat teng pen a vekin ah a kipai thei lo, a kizom dimdiam. Multiple choice lo mate, hih tengah i deih penpen, ei tawh kituak penpen teel ding cih bang lo, mi khat i neih ding, hih ina character te hi ci-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. En thu khawng i nget zawh khawng ciang mate, i piakkhiat zawh khawng ciangin ah Pasian in hong it deuh ding khawng kisak a maw? Na hi peuhmah lo in ah, hih teh a masa penpen kisik kikna, kha thu ah, kha sungah i zawngkhal lam kiphawkna hi. Tua kisik kikna lungtang in ah kha thu ah zawngkhalna kiphawk a, Topa in tuate pen mi hampha hong ci na hi hi. Leitungah mi hampha i cihte mate, leitung i gen, leitung i tehnate hi lo in ah, i Topa i hong tehna in ah hih na bang hiam cih leh kha thu a zawngkhalte, a kisik kikte a cihna na hi hi. A zomah i mawhna dinmun kitelna, i kitelna hangin ah dahna kahnate hong zui hi ci-in a beisa in ah kigen khin hi hang. Tua tungtawn in ah, tua bangin ah a kha thu ah, a mawhna thu ah a dah a kapte in ah bangci hehnepna ngah ding hi ci-in ah i Topa in hong gen hi. Tua khit ciangin ah tua lungnemna in hong nungzuih bek tham lo in ah, i lunggulhnate zong hong khel, i gilkialnate zong khel, bang tawh hong khel? Dikna thu mate, righteousness. Blessed who are hunger and thirst for righteousness. I gilkialna thu, i dangtaknate hong laihsak in ah, Jesu i dikna ah hong gilkialsak, hong dangtaksak hi. Tua tungtawn in ah bangci a zomah midangte a hehpih theite mi hampha hi ci-in ah Topa in hong gen lai hi. Tua bangin ah na mawhna, na hihna na kiphawk tak ciangin ah midangte hong kihehpih thei pan e maw? Cina ngeite mah in ah cina dangte hehpih pai maw? Mawtaw a tuahsia ngeite in a tuahsiate mah kihehpih thei zaw deuh pah maw? Tua mah bangin hih tengah zong kha thu ah na zawngkhal lam, na mawhna hang a dah a kap khat na hih leh midangte zong hehpih thei cihna hi pai ve maw? A banban a hong khangsuk ngengeng mate, a progression. Midangte a hehpih theite in ah a neu sagihna mi hampha hi ci-in ah i Topa in ah nakpi takin ah hong gen hi. Tua ahih manin ah midangte zong mawhna i maisak ding. Bang hang hiam cih leh ei tungah hong kisem, hong kimaisak i mawhna pen zong lian lua mahmah ahih manin ah midangte zong i maisak ding hamsa lo. Tua mah bangin i Topa in ah thungetna hong hilhna bang ci gen hiam cih leh, Mate lian 6 neu 12 ah, ko tunga hong khialte ka maisak mah bangun mate i cihcih ve maw guai? I maisak mah bangin ah, aman hong maisak masa ciang hong maisak ding e maw? Hong kimaisak kei leh maisak ding hi lo maw? Ahi zongin ah piangthak khat in kici-in ah i mawhna hong kimaisak khin hi ta ve maw? Tua ahih manin ah tua tungtawnin midangte i maisak lo maw? Bang thu bang thu nidangin ah ei tungah hong sem ngei, hong bawl ngei kisai lo. A cimawh khat ahih nak leh i maisak ding, i hehpih ding, hehpihna i lah ding, midangte hehpihna i lah ding pen i tavuan hi. A beisa i gensa mah bangin ah, hih pa nidangin tua ci e, tu nak huh kei lo ning ci khawng om thei mate, ei a pen, grudge pen tam thei lo mahmah maw? I puak, a beisa i nuntakna pan i puak tam thei lo mahmah maw? Ahi zongin ah Topa in bang ci, na vengte na it in hong cihna pen tua hi pai hi. I vengte cih bang Topa Jesu in ah Samari mihoihpa thu hong genna ah, tua mi kibawlsiapa, damiah tuakpa ahi zongin ah, ama mawhna zong a thuak ci zong gen kei maw? Ahi zongin ah mi kisam khat, huhna kisam khat i huh ziau nai vaw. A background khong check phot lo mate, ama mawhna maw, i pa guta maw, nidang bang sem ei nam, a nu le pa kuate ei nam, i khuapihte maw, i behte maw, EBC te khong ei nam, AG te hi level tha dah pian cih khong om lo maw? Hih ta background check om lo, na vengte it in ci pen mi kisam khat hehpih theihna hi maw, hih tengah Topa i gen pen. Tua in ah piangthak kici thu um mi khat i neih character maw, nature te hi ci-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tun ei Topa in ah tang gen ah bang gen hiam cih leh, lungsim siangthote in ah mi hampha hi ci-in ah i Topa in ah a khat hong behlap lai hi maw? A beisa gensa mah bangin ah Topa in ah hih the Beatitude te maw, Thupha nam giatte pen a tuah bangbang gen hi lo in ah, hoih tak mah kigual sitset a, mate a ban a ban a a kizom dimdiam a hong gen na hi hi. Ya, i next slide a senpi dia. Tua na hi ta tawmcik khat hong a vek ang hi ziau. Hi teng maw he. Bangzah tan thupi hiam cih leh hi ta kong lah nop in ah, a lunggim mite, khat, slide khat lai maw. A lunggim mite in mi hampha hi hi. Cih a masa li le a tawpna li teng kidawng dimdiam maw. I Topa Jesu in ah random taka a tuah bang hong guang suk miau hi lo e maw. Hoih tak mah a na gual sitset na na hi. Tua bang ci, lunggim mite mi hampha hi hi ci. Tua lunggim mite den a i gen bang, amau zong lunggim e cia, midangte hehpih thei, tua nong dawng pai mate. Khat le khat ki-correspond. Tua khit tak ciang bang, a dah a kapte mi hampha hi. Tua a dah a kapte bang ci, a lungsim siangtho. Lungsim siangtho na hong pah. A na mawhna hanga na dah in, dah in na kah le maw, na lungsim hong siangtho. Bang hang hiam tua tungtawn a nang khasia. Tua khit tak ciang bang ci a thumna, a lunggim mite in mi hampha hi. Tua lunggim mite bang ci, a lungnemte, sorry, kilemna a bawlte mi hampha hi ci. Tua lungnemte in ah kilemna bawl thei pai. Nang ngiat na lungnem kei, mission tompi khat mi kilemsak cih bang thei lo e maw. Mi khen ding khong pen, ei khong kiheh zaw in ah, mi kilai kikhen khong pawlkhatte a khente tawh kitawng zaw thei e maw. No zong a thei lo, kinei se mate. Malay khong a mu, i mute pawl mate a khente khong, a mi kilai ziau in ah, i pa kei gal tawh ci khat in laisak ziau mai mate. Lungnem lo cih nai lo maw tua. Tua in ah tua mi kilem, mi lungnemte in ah kilemna bawl hi ci. Hih tengah ei i gen nop pen lungsim siangthote hi maw. Tua ciang a tawmcik a order gen vet leng maw, mai lam a gen gen nawn kik nawn kei ni a. A gilkial zangtakte in ah dikna thu a buk dingtakte thupha ngah mi hi. Dikna thu hang a bawlsiatna thuakte mate. Hi ta dikna, dikna le dikna maw a thawkna. Tua in ah hih tengah ka gen nop in ah bang hiam cih leh i Topa in ah thu a gen tak ciangin ah a tuah bangbang hong malsuk thei kei lo mate. Damtak a gual siset bek tham lo in ah amau teng kidawng dimdiam mate. Khau bang hi leh kiphan dimdiam cih kimu thei hi. A den ah i first slide ah hong koihsak kik mai phot aw. Tua hi in ah tang lina den ah i simsa ahi a dah a kapte cih takte mawhna sungah lungsim siangtho, siangtho lohna pan a dahna hi. A theihsa mah bangin a Peter sungah a Topa Jesu hong kimat tak ciangin ah thei keng ci hong nial miau e maw mi lakah. Topa Jesu hong thawhkik tak ciangin ah Peter pen a nungzui a lawmte tawh, nungzui dangte tawh nga bengah na om. In ah Topa Jesu in bang ci? Peter aw, kei nong it takpi hiam na ci hiam? Peter tua a mawhna hangin ah kisuang lo in ah nakpi takin hong kap in ah bang ci? Topa aw, nang na khempeuh na thei hi. You know everything. You know, okay maw? Ken hong it mah hi. Topa in thum vei sinsen na dong hi. Tua tungtawn panin ah a lungsim hong siangtho pan hi Peter maw. Tua a guilt teng, a kisuansuanna teng maw, hong om nawn lo hi. Tua ahih manin ah hih teng ka gen nop bulpi masa pen in ahih leh bang hiam cih leh, tua i mawhna hangah a dah a kapte bek mah a lungsim uh siangtho hi ci a kigen nuam hi hang. Lungsim siangthote in mi hampha ahi uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in Pasian a mu ding uh hi. Hih tengah lungsim ci-in ah a Manglai in ah lungtang maw, heart ci ngiat hi. Lungsim a thupi dan pen, i lungsim dam kei leh i pumpi dam loh sang zong na zaw lai maw. Lungsim cidamna pen America bangah pen nakpi taka serious maw. Zato a cina te zatuite sang hih psychiatrist te i piakte maw, mi lungsim lungnop nading tua drug te pen tam bei zaw hi ci e maw sum. A million a America ten pharmaceutical company te a thoh ngeingei ke. Lungsim nop nadinga ahi zong tuate na bang ci, huh zo peuhmah lo, them vei sung bek e. Drug hi mawk e cia maw. Tua na zatui hong kipei sung na lungnuam a kham hi ziau nei ve maw zatui pen. Tua in na lungsim hong relax sak. Tua hi ziau lel hi. Hih leitung mite i thoh zatuite maw. Tua ahih manin ah lungsim dam lohna ka gen nopna in ah, a nakpi takin ah a thupi ahihna le a lauhuai ahihna a kiphawksak nuam hi hang. I lungsim puak zia in ah i maitang zong kithei pai maw. I kampau ziate zong kithei pai. I kampau ka la se, hih pa hi zong, hih nu hi zong in ah, a hehsa nong pai in ci hi zongin mate. Bangci no lamah phone hoih mel lo hi a cih bek mah om e maw. Tua in ah i lungsim puak zia in ah i nuntakna, i cidamna zong sai hi maw. Lungsim dam lohna hangin a mi tampi takin a si lo hi maw. Nidang bang Malaysia accident bang tampi tak om e. Online pan i muhte i cik zel uh ai maw, cihna ding bang kithei lo. Ina zan khawng pan i mu, en kha leng pen a ki, kei bang i mu thei lo e. Nidang khat bang, naupang khat bang mall, i Malaysia lam mall te pen a laizang pen vang ci ding mah kuak in ah kian suk thei mah veranda dan ah maw. Ai Asia lam a mall te pen. Tua pen a tua tung pan a leng suk ziau e naupang khat maw. Ina tua khong amau la a zaih ten a zaih i mawk in ah i cik zia peuhmah. Tua pen a lungsim dam puso het lo i mawk in. I ci le sa a dam lote khong kinungta ta zia sop mate. Bang hiam cih tua pen sihna hi pah lo, lungsim dam lohna pen a serious dan ka gen nopna hi maw. Tua ahih manin e Topa in bang ci, thukham lian penpen bang hiam cih leh, na lungsim khempeuh tawh, na nuntakna khempeuh le na ngaihsutna khempeuh tawh Topa na it in hong ci maw. I nuntakna khempeuh tawh i Topa it hi. I lungsim khempeuh tawh hong pan pah mate, tua khit ciang nuntakna, tua khit ciang ngaihsutna khempeuh cih bangin ah a banbanin step by step in ah i Topa in hong gen hi. Bang hangin ah i Topa in ah lungsim hong gen sese hiam? Cih tawmcik khat en le hang, i theihsa mah bangin ah Judah mite, ama i mipi a thugenna a audience te pen Judah mite, a diakdiak Pharisee te le thukham hilhsiate ahih manin ah tuate in ah lungsim sangin ah a pualam ah amau i sep theihnate a suang zawte uh hi maw. I theihsa mah Topa in zong nungkal ah i kigensate hi. Han a za a kang kizut tawh kibang uh te ci mate, na sung uh ah muat in ah misi lugu om hi ci in ah i Topa in ah nakpi takin ah thukham hilhsiate, Pharisee te, amau i sepna a pualam a puatham bek a kineih tawmte mate, hypocrite ci in ah Topa in ah nakpi takin ah na ko hi. Pasian it lo mate, a vengte zong it lo, mi hehpih nopna zong nei lo, amau i sep bek hi. Thupi sa hi kisai mah Topa in ah tuate hi kei vua guai. That is not the way. Mate. The way is start from the heart. Mate. Na lungsim pan kipan hi vua, na lungsim khempeuh tawh Topa in. Ci in ah Topa in ah thukham lian pen amau a thei lua tua pen. A yang it peuhmah lo, nuntakpih peuhmah lo. I Khristian hihna zong maw, i lungdamna thu cih zong i lungsim pan hong kipan hi ve aw. I lungsim takpi tawh i pianthak kei leh, Jesu i it taktak kei leh bel sawtvei zong kimang lo pai maw. Mi teng mah kimu a, Pasian sang mi kimu zaw tai ciang a maw. Tua bel hong baih lo e. Bang hi ve, na lungsim sungah na lunggulhna khauh lo cihna hi lel e maw. Paunak lian 23, neu 26 ah bang ci hiam cih leh, ka ta aw, na lungsim hong pia in ci. Tua khit tak ciang Paunak lian 3 a neu 5na i theihsa mah bang, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla nang theihna suang kei in. Hih tengah Judah mite in ah, Pharisee te, thukham hilhsiate, amau theihna suang lua mahmah, a hih zawhnate suang lua mahmah ahih manin ah i Topa in ah deihtakin ah no i sepnate maw, na sepsate nin pai le garbage a cihsak hi lel e maw. Tuate pen hong nung pai ding na hi zaw mate. Na lungsim a kikhel khit ciangin tuate in hong nungzuih ding na hi zaw, a result ding na hi zaw, a yahlat ding na hi zaw hi maw. Hih ta lungsim siangtho cih tak ciangin ah, nidang i zong gen ngei. I lungsim sungah om khempeuh pulakna hi lo maw. I hehna khempeuh kei bel gen ziauziau, ka lungkim kei leh. Ci pen lungsim siangtho, siangtho na ciang khat zong om ven cin maw. Ai, i Topa i gen pen tua hi peuhmah lo hi. I lungsim sungah a suak bangbang gen ngamna pen lungsim siangthona i Topa in na ci lo hi maw. Tua cih thadah na Lai Siangtho sungah bang ci? Peter masa lian 3 a neu 10na. Bang hang hiam cih leh a nuntakna it a, hun hoih hun nuam tampi a mu nuam mi in a lei tawh thusia gen kei hen ci. Thusia gen lo ni, i kam ahi zongin ah maw, i muk ahi zongin ah. Tua teng khempeuh pen bang ci dia, a package pi mate, thoh khat hi a guai tua teng maw. Tua ahih manin ei Topa in ah, na lei uh na kem un, na kam uh na kem un, na muk uh na kem un ci e maw. Tua teng pen i lungtang i, i lungsim i sawltak hi lel e maw, agent. I lungsim sungah suak pen a kigen hi maw, kei maw. Khuak nei vet lo khat pau thei cih bang lo e maw guai, khuak na lak hi lel e, kisi ding hi lel e, kipau nawn lo ding hi maw, kei maw. I lungsim, i khuak, i lungtang a thupi ta. Paunak sungah bang ci lai hiam cih leh, pilna neite kampau kidawm uh a, thutheite lungsim dah hithiat hi. A nuai-ah bangci bang dawng thuah lai hiam cih leh, mi-ai pa nangawn om hithiat, a om hithiat ciangin mipil kisa hi ci liang e. A haite nangawn om hithiat leh mipil kisa. Pau lo pen thupi dan maw. En mi gen gen ngam lo kha i gen pen tua ka gen ziau pen kuaman la gen ngam lo ci. Ei kiphasak zaw lai mate hi kisa ke. Pau loh ziauhna pen vang zong a na om zaw na hi gige hi maw guai. Bang ci a pau lo a om khiukhiute a pil kisa ci takpi zong hi peuhmah hi. Nidangin ah Kawlpi ah misi khawm le amah mihaite pawlkhat om e, mihai ahi a maw, a hai tawh kibang lo pawlkhatte pen. Tua la tun le, tun nei lo ci ding hiam maw? Om khiu ken hopih leng hoih tawh dawng thei e. A den ciang lawmpa a puanten hong suak gawp in ah, lawmpa na len mel kei e ci. Pau lo a om ciang a pil kisa e. Lawmpa khawlum sa luai na, a nunglam khong lem vipet e maw, i maitang khong ah. Lawm nang, umawhna bang mel kei ve cia cia om in ah. Tua bang hong ki-om thei e maw. Ka gen nopna in bang hiam cih leh, a pau lo a om khiukhiute pen a pil kisa, pau lo a thupi dan maw. Pau bek lo a om bek bek a kam uh liang a ki-um zip ding cih bek hi lo maw guai. A kisapnate zong kampau zong kisam veve maw. Tua ahih manin ah, hih teng a i a gen nop pen in ah, i lungsim sungah suak bangbang gen ngamna, gen siausiauna pen lungsim sianthona hi lo maw, Topa i gen. A Mang lai-ah bangci gen hiam cih leh sianthona, a tawpna slide nong it thei uh dia. A definition a Mang lai pawlkhat nong piang in ah hih tengah definition tampi tak om maw. In ah hih physically a zong om mate, tua pure siang cihna, hih tengah pen ethically maw. I gamtatna morally a definition hi pen. Tua in ah bang hiam cih leh free from corrupt desire. Corrupt desire. Lunggulhna man lo mate. Siangtho cih teh lunggulhna man lote panin ah kipelhna, tuate panin ah suahtakna hi zaw in ah, mawhna panin ah suahtak, kisuanna om lohna. Free from every mixture of what is false mate. Khialhna khempeuh a kigawm, khialhna khempeuh kigawmna panin ah suahtakna, tuate tawh kipelhna hi ci, tua kici blameless maw. Innocent, pauban lohna. Lina hoih ka sak pen unstained with guilt of anything. Unstained cih tak ciangin ah kibang, bang lo, nin lo. Thu dang khat in gen leh unmixed. Hih tengah William Barclay i gen pen tua hi mate. Aman hoih gen kik in ah bang ci, blessed are the men whose motives are always entirely unmixed. Ama i lunggulhna pen bangmah tawh kigawm lo. Siang vilvel. Tua i cih tak ciangin ah Pasian bia a i pai tak ciangin ah, den ciang zong gen lai ni in ah, i lungsim sungah Pasian lunggulh bek mah pai te a genna hi maw. Jesu honpa gumpa sang i cih tak ciangin ah ama i hotkhiat ding bek mah kisam, i kha nuntakna a zawngkhal i hi lam kiphawk lo mahmah. Ei le ei a kihon zo peuhmah lo i hih manin ah ama tungah kingak lo phamawh. Tua amah bek mah lunggulh teutau mate. I Kawl la bang ci, စိတ်နှလုံးကြွင်းမဲ့ ci tua hi maw. Tua i lungsim siangthona hih tengah i gen, Topa gen tua hi maw. Nang le nang kikhop hat zawhna na proof nop man hi lo. Bangmah lungsim lung a hemna om peuhmah lo maw. Pasian lunggulhna bek tawh bangmah tawh kihel lo lunggulhna a gen hi maw. I Kawl late, Kawl la bang hoih sa peuhmah mate, စိတ်နှလုံးကြွင်းမဲ့ ကိုးကွယ်ပါ။ Lungsim sungah a kisel khat zong om lo, a kihem khat zong om lo. Tua Pasian lunggulhna bek tawh biakpiakna pen hih tengah lungsim siangthona a ci hi maw. Mipi muh ding ciang un mate, u le naute, ei bang a bawng nga ki-om pian vive hi maw. I lawmte pai le, i lawmte no bang kikhawm lo cin te i bawng hong kidong lamlam pah ding hi mawk ei ciang maw. Ai kei le u le nau, a dang a zong kimu man kha ngei, kikhopna bek kimuh khak le cih peuh tawh kikhawm hi lo ding mate. Tua pen i lungsim a kigawm hi pah mate, dena a kimix hi pah hi ve. Tua ahih manin ah hih tengah i Topa i gen lungsim sianthona i cihna, kihemna, bangmah dang tawh, lunggulhna dangte tawh kigawm peuhmah lo. Mi muh nop man ciang hi lo maw. I puan hoihte, i puan thakte lahna ding ciangah kikhawm kithawi hi lo ding maw. Tuate silhvet kei ni a ci kha ngei guai. Ahi zongin ah na lunggulhna taktak tua ahi hiam? Tua a gen nuam na hi zaw hi. Hih i Topa i hong gen lungsim sianthona cihte maw, lungsim zawngkhalna, dahna kahna cihte, lungnemna cihte, tuate tawh i pianthakna, Jesu nung i zuihna kisit ding hi hang hi guai. Hihte tawh a kituak kei le maw, i Topa i gen bang ci, vantung kumpi gam pen ei a hi lo ci mawk a. Hih teng a neite bek i gam in ah vantung hi ci e maw i Topa in ah. A patna zong tua ci, a tawpna zong tua ci. Vantung kumpi gam tawh Topa in a thugen mate, hih thupha nam giatte, ei lam bang, man bang le bawng khat lian e mate, tua tegel tawh hong frame lian hi maw. Tua ahih manin ah i nuntaknate nakpi takin a kisit ding hi hang guai. I Topa in ah na lungsim khempeuh tawh a cihcih tua hi maw. Dena i gensa mah bangin ah bangmah lunggulh thuahna om lo. In ah Pasian lunggulhna bek mah tawh i Topa kiang a pai i hih ding mate, Topa nungzui i hih ding. Tua ciang makai i sepna zong e, bang lunggulhna tawh pai ding hiam? Hemna om lo ding nakpi takin a kigen nuam hi hang maw. Nupi makaite hi ta le, khangno makaite hi ta le, worship makaite hi ta le, kei zong peng het lo maw. Tuni i kikhop manin ah bang lunggulhna tawh pai, dena i gensa mah i puan silh thak khat peuh i lah nop man hi lel maw. Man ah suak nop man lel bel, kei bang thuneu sa peuhmah ing ei guai. စိတ်နှလုံးကြွင်းမဲ့ hi het lo ding hi maw tua pen. Kei zong tua bangmah, no bangmah ing. Pa Thawnpi bang amah video bang post, kua tengin view ci ki-en pah lian e maw. Tua i lungsim siangtho het lo ahihna maw. Nungkal ah Monday ken ah Hau Lun in zong man zen ah, bangci kei ka pa na, tia kisa kigen pah lian e maw. Ka gen nopna in a nong ci nuam hi pah lo e maw. A kei ngiat zong kitua ci e. Tua in ah bangci i lungsim pen Pasian kiang tung het lo ahihna e maw. Aw, Pai pu, Pasian kei it takpi ka sak le lawmpa man a kisuak nuam peuhmah na hi e, ci lel ding na hi mawk hiam? A diakdiak ei piangthak makaite in tua dan lungsim i neih loh thupi sa ve maw guai. I mipite bel thu khat ci mai ni. Ei a siate bekin tua ci kei leng maw. Tua khit tak ciangin ah mite tungah i lametna zong a tam tak ciangin ah i lungsim siangtho nawn lo pah hi maw. Church Council i kikhop zong i lungsim siangtho mel lo e mate, khat vei ciang i lungsim khat maw. Ka cih nopna in ah Pasian i lunggulhna taktak kisit ding hi a ci nuam hi zaw hi maw. Kuamah a peng om peuhmah kha. Kei bang tawmcik le ka khakna den teci hong pangpak le. Mihing i hih manin ah ei zong pawlpite tawh i hong lamet dan om e ci mai ni maw. A no hong ci nuam hi peuhmah keng in ah. Ahi zongin ah i lamet dan hong piang khol lo in ah tampi tak mihing ka hih manin ah i lung, i ngaihsutna peuh hong kihei thei e. Dena ka gensa mah bang I gilkialna, i dangtakna, nidang a Pasian nasem nuam a kipia veuveu khawng pen sum khawng peuh kilamen kha mawkmawk e maw. Ka la sia tu ciang kipia in ah, hih zah ciang a hong kibawl cih bel cih khawng ngaihsutna tam a, bang ci, tapa taimangpa, upa thu in ah nakpi takin ah Pasian, tua tungtawn Pasian hong tawng. Na tua hong hawmsuah nuam hi zaw ing maw guai. Tapa taimangpa hong ciah tak ciangin ah a pa in a pawi nakpi takin a khansak e maw. Tua pan a sanggampa hong ciah, a in a pawi kibawl cih a muh tak ciang hong lut nuam peuhmah lo hi ve maw. I theihsa mah pen a nasemte sawl in, ka pa hong sam in, hi kheu lian hi ve. Bu lua hi ta mate, lawmpa heh lua, so velvel. A pa kiang bang ci, Pa aw, tu tan vei nangma na sem hi lo ka hi hiam? Kei a dingin ah ka lawmte tawh ka gual lawm le kei khat nong hong gawh nai kei teh ci maw. Worship makaite ta leng khat vei ciangin ah Pasian tung panin ah kei lo khat peuh kilamen mawkmawk thei e maw. A pa in bang ci dawn hiam ci hoih sa mahmah ing. Tua tungtawn Pasian zong kei zong nakpi tak Pasian kiang na ki-ap kik ing maw. Luka lian 15 neu 31 na, ka ta aw, nangmah in kei tawh omkhawm tawntung na hi a, ka neihsa khempeuh nang a, nang neihsa hi ci e. Ka la sia Topa, ka mawhna maisak un. Ci-in a Topa kiang nakpi takin a ki-ap. Khat veivei ciangin ah Pasian na i sepna zong, a la sia kei a tungin zong kuama sawl zong hi lo. Kei Pasian na ka sep nop manin ah Pasian it ka kisak mah ka kipiakna bang hangin tu-in ah tuate laih ding ka hiam? Ci ka lungsim ah nakpi takin hong suak e maw. Pasian in bang ci, ka la sia nang tua pawlpite tung pan 100 100 200 lamen maw. Hih ka neihsa khempeuh nang a hi ci maw kei tung maw. Tua i cih theih ding thupi, tua i kei le bangmah kisem zo lo ding hi guai. I building zonna kitotna vive om den kei ding e maw guai. Tua ka cih ven tua ci, tua ci om den kei ding mawk hi guai. Tua ahih manin ah Jesu nung i zuihna i lungsim a hem hiam, a siangtho kei leh nakpi takin a ki-ap pha ding hiam? Pasian in ah mite pahtawina peuh lamen kha kei in. Hih ka neihsa khempeuh nang a hi ci mate. Nakpi takin a Topa kiangah zuan ding a, bangci David in ah, Pasian aw, kei hong entel inla ka lungsim hong thei in, kei hong silh inla ka lungbuainate hong thei in. Tuni i lungbuainate bang hiam? Topa aw, hong silhtel in, ka lungsim, ka lunggulhna taktak bang hiam? Nangmah mainawt ah ka mawhna maisak in ci-in Topa kiang i lungsim te ki-ap ngiat ding hiam guai? I lungsim ngaihsutnate, i lunggulhnate siangthosak ding hiam? Pasian itna taktak tawh ahi diam? Mi khatpeuh tungah, makaite tung pan hi zong, siate tung pan hi zongin ah, lametna khatpeuh tawh Pasian na sem peuhmah lo ding hiam? I Topa in ah lungsim siangthote thupha ngah mi hi ci. Tuni in ah nang le kei zong i Topa in thupha ngah ding te hi. David in ah Pasian kiang thu ngen mah bangin ah, David zong siangtho peuhmah lo hi cihna hi maw? Kei zong siangtho, a siangtho om kei, siapa zong siangtho kei. Pasian aw, kei hong entel inla ka lungsim hong thei in. Ki-apna nei ni. Lungdam ung ei Topa Pasian aw, na kammalte kikum in ah, kicinna nei lo hi mah ta se leh ung, genkhialhnate om leh zong maisak inla, nangma nung kong zuihna uh ah lametna peuh, thupha peuh lamen in kong zuih khaknate om leh hong maisak in. Tua leitung panin ah lamen dingte hi peuhmah lo in ah, vantunga nangma i neihsa khempeuh ko ate ahihna a thakin nong phawksak manin lungdam ngiat ung. Ka lungsim ngaihsutna a siangtho lote hong maisak inla, na tapa David in ah hong cih mah bangin ah, Pasian aw, komaute lungtang hong entel in, ka lungsim uh hong thei in, kei hong silh inla, koma na tate hong silh inla, ka lungbuainate uh hong thei in.